nan suko bardiet ko ayaki ube nyo nang karempeng bisa gapuak nang gapuak bisa kuruh nan kuruh bisa mati ube diminum pagi petang sakit dado sakit pinggang panik terasa mangai minumlah si daun kacang kok sana amang bali ube carilah di pasar Banto sakit di Suejo Jirawe tumboklah joli dahulu Tok ibu-ibu bapak dan adik Tok dan tok neu-neu dah kan pegal-pegal penek-penek leno-leno sakit tulah sakit lidah sakit abuan sakit mata sakit telingo ubeknya dong kacang kalau ndak bisa dong kacang sepeda luar pasti jaga yo kalau ndak percaya tanyakan ke angku limo saya limo anggilo yo sakit lain ada pulo dek panau dek kadas dek kurap dek kudis pakai obat kacangku ini kacangku diminum pagi petang sakit dado sakit pinggang panik terasa sanangai minumlah si daun kacang kok ube ramuan kuno tanamo saja dahulunya daun kacang daun banto tamu lawak masuk pulo kok ube sama macam ube ada nanti ya daun kacang panjang kacang pendek kacang tujuh kalau macam kacang lari aja ini macam tanah bagai gua aku tamu lawa jamu jadi kalau indah aja cegah aja kalau indah aja sihat doh aku ke banyak den kalau li sehat main minum ube reko alhamdulillah kalau indah syukurillah amatilah kakubualah ya nan suko bardiet ko ayaki ube nyo nang karempeng bisa gapuak nang gapuak bisa kuruh nan kuruh bisa mati mati ube diminum